Сывыл сунады эфирді теплі калажу. Студері Дина Кустова, тада пирен паянкихына, Чуваш республикинде кинематографын пірлігендер дежі Олег Цыпленков. Сывыл сунады Олег Михайлович. Рыгун. Шак уйхра педим Чуваш сын и кемір азам кинофестивалі ердеть. Камзем унда кыжал хучынашы, тада кескен шак фестиваль бірге калазы барырхам. Чынақты Юбаевген 22-тан біржінен бұшылаза Юбаевген 23-ма жетсең, Шубашқырдан де, иккеміш құт, бәдімінші барсен Азам кинофестивалі әредеді. Бұл әнде Ялан Хебегек нации библиотекінде, тада әнде Чуваш кино залінде болады. Пәлдірі берін Азам фестивалі бұмберіш құтшын өтті. Бұл жұтыра әнде ұнда илемлі фильмземде, кіске метражлы фильмземде, документалны фильмзем, анимация фильмзем. Кәжалы әнде берін шерім жиде еш болады. Аталыштырдан вот шулдалы хушинде калабырынде пирен шак шене фестивале хучун малых пирен режиссерзем шиделек идаран фильмзем хадырлереш. Мен бүрі нде шак эссенде бунжиде пирен шенгері жо булады номинациям. Онда нде ти лайых илемлі фильм, ти лайых кескеметражлы фильм, ти лайых документаллы фильм, ти лайых анимации фильмен дешамбеге, онда ти лайых режиссерызе, ти лайых сценаризезе, ти лайых сазызе, аржин роли, херарым роли, эпизод роли, кеске роль. Мен бүрі бүнжиде номинации, бәземінде пүрде ядарлы диплом, тогда вот шагымбек хитре, Азам күлі бінейліш. Жүрі байдашы зем, кам зем бұлаш? Жүрі байдашы земінде тепрені зем пәлдіргі земейх, еберінде ұғыштарман, енде бізнем жүзінде халяк кама азелеп калын олдырадым. Светлана Азамат, Татьяна Ильина, Николай Ильич Медведев, вот, пірінде паллымын зем, Владимир Васильев, Иосиф Трер, вот, жүрі ердізі ебінде бұл сатрадып. Шак фестивалі камзым хучынма бұлдарашы? Лют регионцын чын декілмі бұлдарашы ежінцым? Шак фестивалі бір баллах, онда бұрыны конкурза кіреген ішсем, тада конкурза кемен ішсем. Конкурза кемен ішсене хүттегімді хучынма бұлдарасы, Махмей Галазан, бір кіжал, піде анлын, кадарца паматыры шымыр, хамырын күржі халық зен ежізене. Она где чарек кино дезе от подмуре берунда теле куражи земде бреде кино куражи земде как бы задрать камда гам чак килет пермада везде тюлев за гордеще пурдегли мы ударащи смахме глазан и беренде якут сень фильм неде пушкарт сень тудар сень Алтай, если за него дадат пренде, тогда он зарубежнее, Кыргызстан, пермада келеше, Казах, фильм земболаше, кам бара конкурса хочем обулдарать, везен дет палах, е калабры пирен республикаран, шурал за үстне калабрында, халги вот е Шубашкарда е пирен республикара бурнасе, е калабры республика тулажинде бурнасе жалайча, е калабр Чувашсем, веземен дет Чуваш шамар, республикара мар везем аякра бурнасе, вот шазем кеме булдарасе, фильм за еберинде вырысла, Чувашла, тогда хоть тем лет человек беде, когда ты мог бы дарать пор, где урустили тебя бузан, где выросла субтитры за мбласе, полгар за мне гажал, я за барашин, болгарин день сафиран, в земле илькня за мберги, в земле хозяин, и сня я за барашин, где прохозин день в жизни. Фестиваль программе Пельдергерень Уйрлза Дараде. Фестиваль программы Пальдергендейн Минбейру Задрадинде. Пальдер бирінде кинофестивале Хамыргына Иртернеде бір культур министер себе. Кажал варажак пирен кинофестиваль регионзем хушинди культура урлы халықсен туслығы батне деген пирен форум бердейді республикара. Ана енде пирен культур министер себе Иртереді кискет сагалады бінде. Тада Мускавран халық сен әжебе әшілеген агентство патшалық агентство ұрқылаға ғазан де шәк форума еттермеде кинофестивалі еттерме халіндегі жал Россия Федерациян дейін күшәденге баны. Вот шағымдан өкішкіна ұйрыл задырат мен жүндезен шәк форума келіне ханазым. Бәдімінде бәдім Россияриян ұнзырың бүшіне ядарлаза пирен жәк кинофестивалі Молдоварын келесші пирен дұлдарсым, Казах Кыргызстан райын келесші, Дагестан райын келесші. Вот күшкінайынде анырақ бұлады.
пәлдерге беластарзан. Әжізі мен ұмадырақ қаларын пәлдері ғымбір бұлзан, кәжалынде шерім жетсе болады. Енженде бір пәлдер пір рәгін әгілерді бұлзан, пір әже, пір фильма вара. Шынзем, күшпірізден үпкелерсе де қалар үші. Бұдай бір замахран әшілет бір. Пір ғымбіратте фестиваль пір рәгін әйбір Курай Марамыр. Кезе жәме қаланы шудал зенде бір кәжал конкурса құтшынна сем пірреген амар икке евизе құтта қадардат бір пүрде күртшір дезе жінзем. А, картин зене, што гурма булать? Картин зене, где галарам иге вырында, ибер кададат пар, воланде чуваш наци библиотекинде пызык залра, тады ты зале зенде, где ужат пар, ширин два, юбау ген ширин два тама жинде, кандарла эртень, вичи зихитре, в убили зихитре буладинде вал, она два тама шутра, пиде хитре, чапла, пюлем, зал, тепренде, онда хоть тега мадая, кәрдесші, тюлевзір. Вот, онда пиде хитре жәнбегенде мен болады, сценарий болады, пәджекіна концерт болады. Вара қайран ебір қадардат бар. В Ирландии истории великого народа деген әже. Вот бұл ұндел конкурсында керек, шағы тұрағынде, фестиваледе шағы шпе уже пұшлат бір ебір. Кажал кино жылдалығы. Шамна май кинематограф сын пірлік еплерек мероприятия замертерме балыртына. Жылдалығы шынзе бұрайынде, ебір 2020 жылдағына қашыралына берген организация. Қалай бір Шамрык, республикара че Шамрык пірлі жөзенжен пірі пұлазын дейі бір. Шамын бады 2020 жылда бір қамыр өмітсене құтсене шырдымыр. Мүскер-мүскер берін тумалла дезе. Чын балданақ не перен шутпа республикара кино ішіне, кино адаландар азызе, кино үйгер азызе, патшалы шайын дейді цәбумалла. Енден де қала бір халге отыра аға Якутсен, Пушкыртсен, Тударзен кино жезем қала бір түнде жайынде қалызым Янраща, Қысымақ Май, Мұмай Бұлмас, Кореера, Бүлде, Пиде Вейлы, Чаплы, кинофестиваль, онда Якутсен жезем, Якутсен дейді, онда әзем парни зімде елдейді. А мен жән, шатла халге отыра. Вәт хайводенде пирін чаваш кино бәзінде маларақ адаланы бұлны. Пирін вәт кәжал тұғыр бұны жол житрі пірім ұшқыт чаваш кино қадартынырам ба. Хош халық Расиэрі Шамбек мұқтанма бұлдаратшы пирінбеге тұғыр бұны жылға ала ғазен чілгебе үйгеріне кино дұқына дезе. Сағал халық мұжылып ба, еп шүк күдажи. А күшкіна ебір ұлашқа отыра бізінден қай айылдымыр. Нәжін дезен, шәк республика зінде, патшалық шайынде ядарлы саққын земне жынны болны. Патшалық шайынде ядарлы программы земне жынны болны. Шау саққын земне жынны тайынза, программы земне жынны тайынза, бізден патшалық шайынде кино ішіне пұлышса бұны, адаландарны. Шау баданде перен піреміш тілі бүлде. Мілледе болзан қамырын Әлге бере, қамырынынде шүлге лараган, қалабыры яваплы, сумлы, патшалық шыннезіне үгі де кіртмелі. Ебір малашне халгебек, әнергебек, қам берін үгеріне, берін шынзем қазен үкшебе үгеріне. Берімізіне тавдумалы, Аксар студене, Корсаков Володина, Вячеслав Николаевич Оринова, Юрий Спиридонова, тогда Тызинеде, Галошева, везем пурде, хайзен у к себе. Хайзем шухужебет югерня, а патшалых шайынде, пирын ядарлы патшалых органе пулман. Сейчас мы дадим молодым бир шагайду атратрымыр, шагайдува, тюрек пирына ежин марыш, Кюрек қалады бінде, а от кәжал, шидес вағытыра, ебірі пәліне дұрығынде, патшалық шайындек, әнде ежін малла, чуваш, патшалық киностудии. Үш малла, вады болынге пиде бұзық шидене болады. Шағын жаны ебірі цем малдан ақып аллағыне тавду малла берен. Халхи отыре культура министеріне Яковлев Константин Геннадьевича, оның жүмне Оринов Вячеслав Николаевича, балла қамырын республика ердізіне, елде біріне де тавдумалауын жын. Өзірің бүшіне енде, ебір пирін қалы бірінде пайдашсем, бізем пұрде кіжал, шанна тавырза, тарюқтарза, әшілеріш, пұрде дейін беге кіною кересі. Хизеплетелі ғыран жүзем шағын ба пирін қаларын бішленжі, чибер юлар.